Halo sahabat Skipo, Presiden Joko Widodo bersama istri dan cucu-cucunya sedang berlibur di Taman Mini Indonesia Indah. Tentunya sangat seru sekali. Oke, baik kita saksikan keseruannya di Taman Mini Indonesia Indah. Jadi momong kalau misalnya kita bilang gitu, kakek kebanggaan kita semua seperti itu. Pasti juga cucu-cucu juga mau banget punya kakek nenek seperti itu, terlepas dari seorang presiden. Selalu semoga kedepannya makin sehat, sukses dengan Mas Gibran dan keluarga. Semoga di akhir jabatan Bapak bisa tambah sehat sekali. Ya. Sahabat Skipo, begitulah keseruan Presiden Joko Widodo bersama Ibu Iriana dan cucunya yang sedang bermain di Taman Mini Indonesia Indah. Semoga Pak Presiden senantiasa sehat selalu, membawa Indonesia menjadi lebih baik. Assalamualaikum.